Loron di'ak, loron kmanek, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM. No haree-na'in GMN mak ha'u hadomi iha Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun loron ohin ninian. Iha biban kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita nobu ne'ebé mak asiste hela, ka rona hela reflesaun ida-ne'e, atu fó netik minutu balun atu ita hamutuk ho Maromak hodi rona Maromak nia futar liafuan, hodi rona mensajen Maromak nian, ne'ebé mak Maromak hakarak hato'o mai ita liuhusi momentu reflesaun ida-ne'e. Iha biban ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita relasiona ho leitura santu sira ne'ebé mak sei haktuir mai ita iha Domingu tempu komún ba dala 28 ninian. Leitura sira ne'ebé mak haktuir mai ita iha Domingu ida-ne'e ko'alia kona-ba ukun-fuan Maromak ninian. Ka ita hatene ho kontestu espirituál relijiaun katólika ninian, ne'ebé mak konsagra iha Sagrada Eskritura, ko'alia kona-ba mandamentu de Deus. Ukun-fuan Maromak nian, no obrigasaun ita nu'udar sarani. Ita ko'alia kona-ba ukun-fuan, ita mós ko'alia kona-ba obrigasaun ka devér. Ita hotu hatene katak iha sosiedade ne'ebé mak ita pertense ba, ita sempre hasoru malu ho regras, ho normas, ho lei. Lei ho regras sira ho ninia finalidade ida katak atu kria bonum commune, ka atu kria realidade ida ne'ebé mak pás, realidade ida ne'ebé mak hakmatek, realidade ida ne'ebé mak saudavel iha ema hotu-hotu nian. Tanba ne'e mak ita hatene katak lei ninia funsaun ne'e atu organiza ema, atu gia ema, atu bele la'o iha sosiedade ida ne'ebé mak ekuilíbriu, sosiedade ida ne'ebé mak harmonia. Tanba ne'e, ita-nia reflesaun sira ne'ebé mak ita rona hamutuk iha biban ida-ne'e ko'alia kona-ba ukun-fuan ka mandamentu Maromak ninian. Ita hotu-hotu konsiente katak wainhira Maromak kria tiha universu kósmiku, no buat hotu ne'ebé mak eziste iha mundu ida-ne'e, Maromak tau mós ninia orden. Nia tau ninia lei. Lei no orden ne'e atu ema bele moris tuir, hodi nune'e ema bele moris nafatin iha priviléjiu nu'udar Maromak nia oan sira. Tanba ne'e mak ita haree, lei sira ne'ebé mak estabelese iha ita-nia leet, nia garante duni justisa no pás. Katak nia lori buat ne'ebé mak di'ak ba iha sosiedade ka ba iha ema hotu-hotu nian. Nune'e mós iha parte Maromak ninian. Maromak kria lei atu ema bele la'o iha koridór ida de'it, ema bele la'o iha orden ida de'it, mak orden ne'ebé mai hosi Maromak de'it. Ita reflete ba iha Antigu Testamentu ninian. Liuliu ita haree iha livru Deuteronómiu no livru Númerus ninian, iha ne'ebá ko'alia klaru kedan mai ita kona-ba mandamentu Maromak ninian. Ita haree povu Israel iha sira-nia esperiénsia nu'udar dadur, nu'udar refujiadus iha Ejitu iha períodu ne'ebé mak naruk, Maromak rona sira-nia halerik sira. No Maromak liuhusi profeta Moisés lori sira sai husi Ejitu ba iha Terra Prometida. Rai ne'ebé mak Maromak promete ba ninia povu ne'ebé mak nia hadomi. Ita haree mós iha ne'ebá katak durante peregrinasaun tinan 40 nia laran, Maromak fó ba sira lei ida ne'ebé mak atu sira bele moris tuir, ka obrigasaun ba sira atu obedese ba mandamentu Maromak nian ne'e. Ita haree profeta Moisés semu Maromak nia mandamentu ka ukun-fuan Maromak ninian iha foho Sinai. Ukun-fuan hirak ne'e ninia funsaun mak atu relasaun intimasaun entre povu Israel ho Maromak ne'e nafatin unidus ou nafatin iha kondisaun ida ne'ebé mak íntimu. Atu nune'e Maromak nafatin gia sira, Maromak nafatin tulun sira, akompaña sira iha sira-nia peregrinasaun espirituál iha dezertu nia laran, ba to'o iha rai ida ne'ebé mak Maromak promete ona ba sira, ne'ebé mak ita rona katak Terra Prometida. Iha prosesu ida-ne'e, ita rona Fraze ida ne'ebé mak koñesidu tebes, wainhira Maromak fó ninia orden ka fó ninia lei ba povu Israel, nia dehan Shema Israel. Katak rona bá, Israel, Maromak nia lian. Katak buat ida ne'ebé mak importante ba povu Israel nian mak sira rona Maromak nia lei, sira rona Maromak nia liafuan sira, sira rona no halo tuir. Iha ne'e ita bele haree katak lei ka Maromak nia liafuan ne'ebé mak Maromak fó ba povu Israel, la'ós de'it atu sira rona de'it to'o ona. Maibé ita rona Maromak nia lei, no ita halo tuir iha ita-nia moris loron-loron ninian. Iha sosiedade ohin loron ninian ema barak tebes mak moris la tuir orden, la tuir lei sira ne'ebé mak estabelese ona iha sosiedade. Tantu mós iha realidade espirituál ka realidade fiar sarani ninian. Ema barak tebes mak la tuir ona sira-nia obrigasaun nu'udar sarani. Ita hatene katak nu'udar sarani, ita hatene ukun-fuan Maromak ninian, Santa Kreda nia ukun-fuan sira, no iha doutrina barbarak ne'ebé mak ho ninia orientasaun atu halo ita bele la'o iha dalan Maromak ninian. Atu ita bele la'o iha koridór ida ne'ebé mak verdade. Atu ita la'o iha justisa Maromak ninian. Maibé iha realidade saida mak ita hasoru? Ema barak la kumpre loloos sira-nia devér ka sira-nia obrigasaun sira nu'udar sarani ne'ebé mak di'ak. Pontu primeiru, ita hatene katak Maromak fó ninia lei ba povu Israel atu hatudu Maromak nia solidariedade, atu hatudu Maromak nia partisipasaun, atu manifesta Maromak ninia kompaixaun, Maromak nia amór ba iha povu ne'ebé mak nia hadomi, povu ne'ebé mak nia hili ona. Entaun atu ita nafatin iha realidade ida-ne'e, Maromak fó ninia lei atu ita la'o tuir lei ne'ebé mak iha. Hosi parte sarani, ou hosi parte nu'udar ema, dala barak iha rejeisaun ba lei Maromak ninian. Tanba saida mak iha rejeisaun ba lei Maromak ninian? Tanba dala barak ema buka atu moris tuir, ka la'o tuir buat ne'ebé mak iha ema nia pensamentu sira. Dala barak ita buka atu moris tuir de'it ita-nia sentimentu umanu ninian. Dala barak ita rona liu ita-nia prazér, ita-nia gostu, no ita-nia ambisaun ne'ebé mak ita iha ba ita-nia an rasik. Ema ida-idak iha paixaun ida-ne'e. Maibé Maromak mós tau ninia normas, tau ninia lei, atu ita bele la'o tuir. Tanba atu sai Maromak nia oan, ita tenke la'o iha koridór ka dalan ne'ebé mak Maromak hatudu tiha ona. Dalan ne'e mak saida? Mandamentu Maromak ninian. Nu'udar sarani ne'ebé mak di'ak, ita iha obrigasaun atu kumpre. Tanba saida mak ita kumpre? Tanba ita hatudu ita-nia obediénsia ba Maromak nia domin. Ita hatudu ita-nia fidelidade ba iha Maromak. Ita manifesta ita-nia an nu'udar sarani ne'ebé mak di'ak, liuhusi halo tuir Maromak nia ukun-fuan sira ne'ebé mak iha. Wainhira ita halo tuir, ita nu'udar Maromak nia oan. Wainhira ita halo tuir regra sira ne'ebé Maromak tau ona, ita manifesta katak ita hakarak faz parte iha Maromak nia salvasaun. Tan ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Dala ida tan ha'u hakarak konvida ita hotu atu ita hatene saida mak Maromak hakarak husi ita. Lei saida mak Maromak fó atu ita bele moris tuir, hodi nune'e ita bele hetan priviléjiu nu'udar Maromak nia oan loloos. Moris tuir Maromak nia lei, halo tuir Maromak nia ukun-fuan sira, iha ne'ebá ita sai Maromak nia oan loloos. La'ós buat ida ne'ebé mak fasil. Maibé ita mós iha obrigasaun atu sai Maromak nia oan, ita iha devér atu la'o tuir saida mak parte Maromak ninian. Tanba desde inísiu, Maromak hakarak ema hotu-hotu, sé de'it, hetan salvasaun Maromak ninian, moris iha domin Maromak ninian. Ita harohan ba Maromak atu liuhusi reflesaun ida-ne'e, Maromak toka ita ida-idak nia fuan, atu ita haree fila fali dalan Maromak nian, dalan ida ne'ebé mak promete ksolok eternu ba ita nu'udar sarani.